Sesel, Zilyet 2021, lopital La Famille plen avek pasyan COVID. Lakantite ka COVID raporte ver milye sa mwan in desot 17 000 dimoun. Se pourtan, promes gouvernman LDS sete pour protez lapopilasyon kont en maladi sitan danzere ki'n pran lavi plis ki 86 zanfan Sesel. Pourtan, an Mars 2020, ler Sesel ti rikord son premye ka COVID, panik dan pei. Nou bezwen en close down, oubyen, parey bokou dimoun in apele, en lockdown. Oktob 2020, tou keksoz i sanze. LDS i vin o pouvwar e konmans retir tou bann mezir ki ti'n met an plas pour kontrol COVID. Bann desizyon ti bann desizyon ganny pran par bann profesyonnel lasante, e menm bann desizyon ki nou, nou ti pran konman kabine ti gide par bann profesyonnel lasante. Le 29 Desanm 2020, premye ka transmisyon kominoter i ganny detekte, e Zanvye 2021, Sesel i rikord son premye ka lanmor avek COVID. Parti United Seychelles i demann en lockdown imedyat pour kontrol sa deklansman, me LDS i refize ekoute. Zot in pran enn de mezir inefektiv e konmans planifye pour reouver nou lafrontyer pli gran ki zanmen. Lironi se ki sete sa menm LDS ki ti propoz lockdown ler nou ti annan zis set ka dan pei, e ozordi zis zot in sanz tune. Annou pa vin koz lockdown. Ozordi, anba gouvernman LDS, 18% nou popilasyon in ganny enfekte avek COVID. Savedir enn dan sak senk Seselwa in enfekte avek COVID. Sa sif i riske pli o ki sa si ou konsider bann ka ki pa'n ganny teste e menm rikorde. Pli sagrinan, se ki 86 dimoun in fini mor. Kestyon se kote nou'n al mal? Nou ti dwatet lockdown pei e deal avek sa sitiasyon, avek sa cluster, parey plizyer lezot pei in fer. Me lockdown ti vreman neseser a sa staz. Zour sa lockdown i arive, i pou letan ki nou ganny nou first community transmission. Sa i dapre guideline WHO sa. Annou pa vin koz lockdown. Letan ou pe deal avek en lepidemi, ou bezwen ekoute ki bann expert pe dir. Akoz sa bann desizyon ki sa bann expert pe pran, bann dokter, i baze lo lasyans. E i en danze toultan si politisyen pou vin enterfer ladan. I en gran danze, akoz politisyen petet i annan lezot lentere. Me sa i tou depan lo ki kalite filosofi sa gouvernman dizour i annan. Si en gouvernman i krwar dan larzan avan lavi, then i pou met de kote sa bann prensip, ouswa sa bann mezir ki lasante piblik pe advocate. Si i en gouvernman ki krwar dan lavi avan larzan, then i pou donn priyorite bann expert lasante piblik. Dokter, parey nenport dimoun, zot pa Bondye. Dokter pa Bondye li. En lot problenm se ki nou pe deal avek en gouvernman ki pa oule ekout okenn propozisyon pour amelyor sitiasyon, me apre zis blanm tou dimoun, eksepte zot linefikasite pour zer sitiasyon lo sa lanpler. Sa i depann lo ou ki Anse Boudin ozordi la pe rasanble. I depann lo ou, La Passe, La Digue, ki pe pran keksoz leze. Se pour sa rezon ki o konmansman lannen, byen boner, mon ti propoze ki annan en kordon saniter otour La Digue. Mon ti osi propoze ki nou met bann mezir pli restren lo Praslin, lo konmansman lannen. A sa moman pei pa ti ankor ouver. A sa moman nou ti ava'n kapab organiz nou pour met keksoz anba kontrol. E ki ler bann biznes lo Praslin ek La Digue ti ava ouver, zot ti ava kapab akeyir zot bann kliyan, e zot ti kapab devlope. Me ki nou'n vwar, gouvernman in refize ekoute. Sitiasyon in gate, zis ler sa bann biznes ti pe repran, zot in war zot bezwen aret fer tou keksoz, en bann mezir restren in ganny mete lo zot, e prezan ou vwar pour dir gouvernman vreman napa en plan ki mannyer pour relans lekonomi sa bann zil. Pi mon krwar pli gro fot se lafason ki Sinopharm li menm li in antre dan pei. Mon krwar ki Prezidan ti dwatet al negosye avek UAE pour nou ganny vaksen. Me ki kalite vaksen e kan pou antre dan pei, sa se bann expert lasante piblik ki ti'n dwatet desid lo la. Akoz ki nou'n vwar, nou'n vwar ki Prezidan in vin avek en vaksen ki ti ankor dan phase 3 trial. By the weekend, i annan ankor 9000 vaksen ki pe vini, sa vwayaz sorti Lafrik di Sid. Sa dan li menm li montre nou ki parfwa bann lenterferans par politisyen i pa reponn larealite syantifik lo teren. Ou vwar, ou pa kapab ganny ou en minis i vini, i dir li in al rod vaksen anba COVAX, bann Covishield, pour vin servi isi Sesel, kan nou konnen ki sa bann vaksen ti'n ganny donnen par Sidafrik, zisteman akoz son lefikasite kont sa varyan sidafriken. E apre ki nou'n vwar, ler nou'n fer bann tes, nou vwar ki isi Sesel, se sa varyan ki dousman, dousman ti pe vin predominan. Sesel i nimero 1 an term vaksinasyon. E sa in permet nou, pour nou ozordi, menm si nou ganny bann ka COVID, bann dimoun i, zot ganny COVID parey, absoliman, ganny en pti latou, apre zot. COVID li menm, i pa en keksoz fasil. I pa en malad ki nou pou zwe avek. I ti difisil akoz i premye fwa ki mon pe eksperyans en lanmor sitan vit, sitan lwen. Nou fanmir, nou menm, nou pa ganny sans pour nou ale, pour asiz ek li, rann li sa dernyen omaz, sa dernyen parol, pour li dir nou en dernyen keksoz. Sa i ti vreman tousan pour nou tou. Mon ti zis I bid you farewell. I bid you farewell. The Seychelles president says his country hopes to reach herd immunity against COVID-19 within a matter of days. But as from the 25th, you do not need to be vaccinated. I pa ti responsab lo par Prezidan pour li koz lo herd immunity par milye Mars. E ozordi nou pe al an out, nou pa ankor ganny herd immunity. So, sa statement in donn en sa ki nou apel dan public health en false sense of security. Greetings from our beautiful COVID-safe paradise. E baze lo la, en desizyon ti ganny pran pour ouver airport le 25 Mars. E bokou touris in vini, 37 000 an Avril, an krwayan ki tou keksoz i oke. E apre ki nou'n vwar, nou'n vwar ki sa pa ti le ka, e nou'n osi vwar ki lentrodiksyon sa varyan Sidafrik in vin apre ki airport in ouver. Apre, Prezidan i pa'n donn toultan bann lenformasyon ki korek. I must say that the numbers have gone down. And, for example, I can tell you the curve is way down, and yesterday we only registered 58 new cases. E nou annan nou 103 nouvo ka. Larealite, se ki tou le semenn dimoun ti pe mor avek COVID. Lopital deborde ek bann travayer lasante in zis fatige avek lakantite dimoun ki ti pe raporte avek COVID. E an rezilta sa, bann lezot servis lasante in ganny neglize. Be mon garson pa ganny COVID li. Mon ti demann zot kantmenm 1 erdtan, les mwan war li, zot pa'n oule mon war li. Mon dir miss in manz en pe, i dir mwan non, i pa'n manze, in donn li en pe dite. Prezan mon dir ek li, mon dir miss, mon dir mon garson zanmen in deza bwar dite dan son lavi. Mon pa krwar ki zot pe dir mwan. Mon leker i fer mal, zot pa'n les mwan war mon piti. Akoz mon konnen si nou pa vin devan pour nou dir, i annan bokou paran ki pou pas dan sa soufrans. E mon konnen i annan ki'n pase ladan tou. Mon pa ankor kapab aret plere ziska prezan. If tears could build a stairway and memories a lane, we'd walk right up to heaven. Lensidan pli tris ki'n arive dan tou sa la, sa zenn-om, direkter lasante piblik, en zonm ekstrememan kapab, personn dan Sesel, parey mon'n deza dir, pa kapab tous son pti ledwa kot biomedical sciences i konsernen, i ti ganny forse al dan liv. E imilye, imilye dan lesans ki zot ti pran en laboratwar prive, ki li menm li in akredite pour vin odit son travay. E sa i bout ki ti pli tris dan tou sa bann zafer. Pli gro kestyon, se eski ti neseser pour reouver lekonomi parey LDS in fer? Depi louvertir airport, le 25 Mars 2021, nou'n rikord anviron 54 000, 56 000 touris ki'n antre dan nou pei. Nonm COVID in sorti 3882 le 25 Mars, in ariv 17,234 le 15 Zilyet. E nonm lanmor in sorti 18 an Mars. Lefe ki annan en ogmantasyon anviron 13,000 nouvo ka COVID dan nou pei, i annan en kou ki asosye avek sa. Ou annan bann kou teste sa bann dimoun, izolasyon, karantenn, manze, and so on, you name it. Annan latizann ki pei, Minister Lasante in bezwen donn sa bann dimoun ki ganny enfekte. I vin en loss to the economy, loss pour sa bann biznes ki anploy zot, annan loss productivity. I annan sa laspe pli enportan, sa bann dimoun ki'n perdi lavi. Byensir, ou pa kapab met en kou lo lavi en dimoun, me bokou bann dimoun ti bann dimoun ase zenn, i annan ki ase aze, me i annan ki ase zenn, ti annan plizyer years of productive life. So, i annan en kou asosye avek sa. Kestyon, eski ti annan en lot fason ki gouvernman ti'n kapab deal ek sa sitiasyon? Nou, nou dir wi. Nou dir wi, akoz nou panse ki ler ti annan community transmission boner sa lannen, ti devret lockdown pei, deal avek sa transmisyon kominoter, e apre ouver pei. E se sa lapros ki bann plizyer bann zil parey nou'n fer, New Zealand i en legzanp klasik. I kler alors ki gouvernman LDS in fail sa pep. Zot in fail pour met sitiasyon COVID anba kontrol, zot in donn fo lekspektasyon lepep, me pli enportan ankor, leadership pei, li, in anvoy move mesaz. Zot dir Seselwa met mask, Prezidan li travel, i tir portre avek en dimoun san okenn mask, san okenn social distancing. Zot anpes nou bann santer regroupe, selman benn dan lotel i zwe bal ki mannyer zot oule. Gouvernman i fer gro gro aktivite plis ki 15 dimoun, me ki ou pe dir avek sa pep? En pwa de mezir, de gard Seselwa, de Sesel. E i tre iresponsab pour fer Air Seychelles al sers travayer Lenn a en moman kot dimoun pe mor avek black fungus dan Lenn. E sa bann kontradiksyon, sa de Sesel dan lenplimantasyon bann regilasyon lasante piblik ki'n zwe en gran rol pour fer nou ariv kot nou ete ozordi. Fo mon leker.